Саха сири хомосуна биэри күнү түмүктүү таарытын көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин. Маҥнай сүрүн сонун кылгастык. Саха сиригэр летчик-космонавт Россия геройа Андрей Борисенко кэллэ. Хоту улуустарга Арктикатааҕы эргиэн логистика компанията тиэйии-таһыы үлэтин ыытар. Олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр государственнай программа көмөтүнэн Нам улууһугар 100 кэриҥэ эбийиэк үлэҕэ киирдэ. Чурапчытааҕы аграрно-техническэй колледжка 13 төгүлүн сварщиктар күрэхтэрэ буолан ааста. Саас кэлэн хайыһар кэтэр хаҥкы тэбэр түгэн тосхойдо. Сунтаарга оҕоймахханаммыт каток үлэлиир. Саха сиригэр Бүлүү уонна Халыма трассаларыгар өрүс суолларыгар таһаҕаһы тиэйии уйгун намтаттылар. Ол курдук кулун тутар 27 күнүттэн муус туорааһыныгар көҥүллэнэн ноҕурууска 30 тоннаҕа диэри аччатылынна. Итиэннэ хааччахтааһын Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин аттыгар Күндэйэ, Кириэстээх, Хатас, Павловскай хайысхатынан Хаандыга Мэҥэ Алдан туһаайыытыгар киллэрдилэр. Бу туһунан Бүлүү суола управлениетын тэрилтэтэ иһитиннэрэр. Туһааннаах дьаһал суолга араас ыксал түгэн үөскээбэтигэр, ону тэҥэ нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын, доруобуйаларын харыстыырга туһуланар. Кыһыҥҥы өрүс суола сабылыннаҕына сайыҥҥы навигацияҕа диэри Өлүөнэ өрүһүнэн күн ахсын отучча хивус тайпун сылдьыахтара. Дьону таһыы киин куоракка 204 оройуон Намыып станциятыттан Аллараа Бэстээххэ диэри тэриллиэҕэ. Бу туһунан Саха Республикатын транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Санатан эттэххэ, ааспыт сыл күһүнүгэр Набыып станциятыгар саҥа көһүтэр пуун арыллыбыта. Бүгүҥҥү күҥҥэ биир уустук боппуруоһунан хоту улуустарга таһаҕаһы тиэйии тириэрдии буолар. Нэһилиэнньэлээх пууннарга ордук бородууктаны тириэрдии сезонунан тиийэрин учуоттаан Арктикатааҕы эргин логистика компанията транспорт араас көрүҥнэринэн туһанан хоту улуустарга мантан саас кыһыҥҥы суол сабыллыар диэри тиэйии-таһыы үлэтин ыытыаҕа. Арктикатааҕы эргиэн-логистика хампаанньата Саха сирин хотугу уонна Арктика оройуоннарыгар тыын суолталаах бастакынан наадалаах табаардары тиэрдиигэ үлэни ситиһиилээхтик ыытар. Бүгүҥҥү күҥҥэ тиэйиллибит бородуукта кээмэйэ 1977 туоннаҕа тэҥнэспит. Нижний Бестях базата кэлэн турабыт. Билигин буоллаҕына бу бурдукпут разгрузката үлэтэ бара турар. Уопсай плановай объеммут биһиэнэ 3 671 тонна. Бу автозимникпыт объема. Ол иһигэр 300 тонна расширенный ассортимент. Күн бүгүн буоллаҕына плановай объемтан биһиэхэ 1977 тонна баран турар. Ол аата бүһөн үс бырыһыан. Бүгүҥҥү күҥҥэ тэрилтэ Россия атын регионнарын оҥорон таһаарааччыларыттан ас-үөл саҥа баартыйаларын атыылаһыыга, тиэйиигэ-таһыыга үлэни тэтимнээхтик ыытар. Маныаха социальнай суолталаах ас-үөл, табаар тимир суолунан кэлэ турар. Быйыл биһи обществонан түөрт аҥар тыһыынча табаар атыластыбыт. Барыта 60 тахха вагон болор, уонна без контейнер. Бүгүҥҥү күҥҥэ уллаҕына үс аҥар тыһыынча уже кэлэн турар. Биэһин биэс вагон, сэттэ вагон өссө чугаһаата бу Саха сиригэр киирэн эрэр, Нерюнгри кэллилэр. Онон зимник 3 600 тонна барыахтаах этэ. Онтон 3300 СЗПТ, 300 тонна расширенный. Кыһыҥҥы суол быйыл эрдэ сабылларын учуоттааннар хотугу уонна Арктика оройуоннарыгар таһаҕаһы тириэрдии үлэтэ күүһүрдүллэн күннэтэ көхтөөхтүк барар. Үс нэһилиэккэ бараҕыт? Үс нэһилиэккэ барабыт. Быйыл хас рейс оҥордугутуй? Ити бэйэс рейспит. Суол-иис хайдаҕый ол диэки? Ол, ол бака үчүгэй. Бака хототто бу хототаата баран кэллибит. Иллираагын кэллибит. Хоподдаабыт Мурат түүнү кыһыл булла. Хоподдаабыт. Наар зимникка үүрэҕин? Зимникка үүрэбин, аа. Хототтуга үүрэбин. Олохтоохто бородуктун кэтэйиби кото. Онон өрөспүүбүлүкэ хоту улуустарыгар социальнай суолталаах аһы-үөлү тиэрдии соруга тохтоло суох ыытыллар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Аллара Бэстээх. Саха сиригэр летчик-космонавт Россия геройа Андрей Борисенко кэллэ. Кини МКС-ка икки экспедиция кыттыылааҕа орбитаҕа 304 сукка үлэлээбитэ. Уонна космоска сылдьыбыт 200 космонавт буолла. Итиэннэ «Импульс 2026 норуоттар ыккардынааҕы ыччат пуорумун чэрчитинэн летчик ыччаттары кытта көрүстэ. Көрсүһүүгэ киэҥ куйаарга үлэ туһунан сиһилии кэпсээтэ. Ыччаты кытта бэрт интэриэһинэй, сэргэх, истиҥ кэпсэтии буолла. Түмүккэ ыччат бэйэлэргэ итэҕэйэллэригэр, туруоруммут сыалтан халбарыйбаттарыгар, баҕа санааларын хайаан да толороллоругар ыҥырда. Знание общество быһыытынан онтон дьиҥнээх билиилиэ тарҕатыахтаахпыт. Эп ону таһынан онтон мин санаабар бу оҕолор дьиҥнээх космонавты кытары көрсөннөр биһи дойдубут салгыы сайдарын туһугар үлэни ыытыахтара дии саныыбын. Космонавты кытары көрсөн баҕар ким эрэ космоһы кытары олоҕу салгыы бииргэ ситимнээн үлэлиэ диэн эрэллээхпин. Тоҕо этэргин биһи республика саамай улахан, биһи космоһы кытарыттан үлэлээтэхпинэ дьэ хайдыыны көрүөхпүт диэн мин бэйэм санаалаахпын. Саха сирин баһылыга Айсен Николаев биир кэлим экзамени 100 балга суруйбут үөрэнээччилэргэ 100 000 солкуобай кээмэйдээх биир кэмнээх төлөбүрү уһатар туһунан быһаарыы ылынна. Санатан эттэххэ, маннык өйөбүл Саха сиригэр 2022 сыллаахха киирбитэ. Бу сыллар тухары төлөбүрү 17 выпускник ылла. Онтон ааспыт сылга муҥутуур көрдөрүүнү 15 выпускник ылан турар. Саха сирин онкологтара уһулуччулаах онколог-хирург Татьяна Мигалкина аҕыс сылыгар анаммыт эргиэннэр ыккардалнааҕы кэмпириэнсийэҕэ муһуннулар. Тэрээһин бырагырааматыгар кутталлаах искэн эпэрээссийэтигэр маастар-кылаас терапияҕа аныгы сыһыаны уонна ыарахан туруктаах эмтээһин түмүгүн торумнааһыҥҥа киирдэ. Тэрээһиҥҥэ 120 быраас, устудьуоннар уонна бэрэтэбээтэллэр кыттыыны ыллылар. Кэмпириэнсийэ икки хайысханан ыытыллар: хирургическай орооһуу уонна медикаментознай эмтээһин. Ыҥырыылаах ыалдьытынан Москваттан онколог Игорь Хатьков буолла. Манна конференциялар манна уже бу биһиги онкологическай центрбытыгар уже сотору-сотору буолаллар. Уонна бу живая хирургия диэн биһиги залга олороммут экраҥҥа операционнай көрөбүт. Үс операционнай бүгүн көрө олоробут. Уонна баҕарар дьоннор ссылканан киирэннэр холбоноллор, боппуруостарын биэриэхтэрин сөп. Уонна холобура бу барыта манна биһиэхэ оҥоһуллар операциялар, исследованиялар. Дьокуускайга пастереллез утары вакциналар кэллилэр. Вакцинацияны ыытыы кулун тутар 28 күнүттэн саҕаланыаҕа. Бу туһунан регион ветеринарнай сулууспатын управлениета иһитиннэрэр. Вакцинация босхо ыытыллыаҕа. Сүрүн ирдэбил хас биирдии сүөһү сылгы ФГИС ситимигэр Хориот компанияныгар регистрацияламмыт буолуохтаах. Онтон дьиэ кыыллара все звери системаҕа киирбит буолуохтаах. Тустаах боппуруоска түүннэри күнүстэри үлэлиир 508 766 нүөмэргэ эрийэн билсиэххитин сөп. Макс сыһыарыы нөҥүө социальнай өҥөнү ылыахха сөп. Ол курдук анал чат-бот нөҥүө бырааска суруттарыахха, счетчиктар көрдөрүүлэрин биэриэххэ, араас тэрилтэҕэ сайабылыанньа түһэриэххэ сөп. Мессенджер өссө биир туһата докумуоннары цифровой варианын көрдөрүөххэ сөп. Ону оҥорорго цифровой ID наада буолар. Ол кэнниттэн дааннайдары оҥорууга сөбүлэҥи бигэргитиэххэ сөп. Ол кэнниттэн докумуоннар цифровой вариаҥҥа Макска баар буолуохтара. Бу приложение бу сыһыарыы нөҥүө кинилэр бырааһы кытта консультация ылан хайдах салгыы эмтэнэллэрин көрөллөр. Оннуттан ханнык баҕарар тэрээһиҥҥэ кинилэр өскөтүн бэйэлэрин дөкүмүөннэрин илдьэ барбатах буоллахтарына, МАК сыһыарыылаах буоллахтарына кинилэр бэйэлэрин статустарын, ол эбэтэр бэйэлэрин бу кинилэр буолалларын туоһулуур дөкүмүөнү телефонунан көрдөрүөхтэрин Олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр государственнай бырагыраама олоххо киириэҕиттэн Нам улууһугар 100 кэриҥэ эбийиэк үлэҕэ киирдэ. Бу бырагырааманан саҥа тутуулар эрэ буолбакка, сороххо хапытаалынай өрөмүөн ыытыллан, кыһалҕаттан тахсарга төһүү күүс буолла. Көбөкөҥ уонна Хатыҥ Ырыы нэһилиэктэригэр Ньургуйаана Романова сырытта. Олох туруктаах буолуута тиэргэнтэн саҕаланар диэн олохтоохтор нэһилиэккэ киирэр аартык стеллатын саҥардыыны өйөөбүттэрэ. Нэһилиэк сирэйэ буолан турбут тутуу 90 сыллардааҕы оҥоһуу. Онон саамай көрдөрүүлээх сир-уот саҥардыллан сэргэх көстүүлэммит. Киэһээҥҥи өттүгэр уота-күөһэ ыраахтан угуйар. Нэһилиэкпит олох туруорсар. Ол бу программа хайаан да кыттаммыт, биһиги бу кыайыахтаахпыт уонна үлэлиэхтээхпит. Нэһилиэнньэ наһаа өйүүр бу программаны уонна субботунньуктарга эйэн постоянно бэйэлэрэ кэлэннэр көмөлөһөллөр. Даҕатан эттэххэ, бу программанан Кыайыы 80 сылын көрсө Кыайыы искибиэрэ тупсарыллыбыта, дьоллоох олоҕу уһансыбыт сэрии кыттыылаахтарын испииһэгэ саҥардыллан, ситэриллэн турар. Олохтоох нэһилиэнньэ көҕүлээһинин өйүүр государственнай программа көмөтүнэн Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр киирэр аартык стеллата эмиэ саҥардылынна. Бэлиэтиир буоллахха, кэккэлэһэ турар урукку тутуу сопхуос тэриллэригэр биэһэн сыл анараа өттүгэр оҥоһуллубут. Стеллатын мин билэбин. Иннэ үөһэ өттүгэр ити кытыйатын, чороонун иҥин мин олордубутум. Нэһилиэнньэ маннык программаларга бэйэтэ эмиэ кыттыһара үчүгэй. Онон кини эмиэ бу бэйэтин олорор нэһилиэгин, бөһүөлэгин туһугар ыалдьар. Уонна бу нэһилиэк тупсаҕай көстүүлээх буоларыгар эмиэ кылаатын киирэрэ үчүгэй диэн. Бөҕө-таҕа көстүүлээх, сахалыы тутуулаах саҥа стелла Саха Республикатын үтүөлээх архитектора Сергей Лукин бырайыагынан оҥоһулунна. Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр үс бөһүөлэк киирэр, ол бэлиэтэ үс сэргэнэн көстөн турар. Нэһилиэк биир көстүүлээх тутуута өссө да ситэриллиэҕэ. Күрүөлэниэн, хаһаланыан наада, сырдатар үлэлэрин ытыктаахпыт уонна парковката кэҥээн эмиэ итиннэ эбии отсыпкаланан иинтэн үлэ барыахтаах диэн былаанныыбыт. Оттон ааспыт сыллааҕы куонкурус түмүгүнэн улууска 14 эбийиэк көмүскэммитэ, ону таһынан үс спортивнай тэрээһиҥҥэ үбүлээһин көрүллүбүтэ. Сиэттэрэн эттэххэ, судаарыстыбаннай программа бары үлэҕэ олохтоохтору түмэ тардар. Ол курдук нэһилиэктэр программаны өйөөн, өйдөөн куоластааһыҥҥа харчынан кыттыһыыга, субуотунньуктарга көхтөөхтүк ылсаллар. Нюргана Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Муус устар алты күнүттэн Саха сиригэр креативный индустрияларга салайыы маастара диэн үөрэх программата саҕаланар. Үөрэҕэ инновационный менеджмент үөрэх үрдүк кыһата уонна Арктика судаарыстыбаннай искусство, култуура уонна креативный индустрия университета сүрүннүүр. Холбоһуктаах бырайыакка үөрэх алта модулу киллэрдилэр. Кыттааччылар бырайыактыыр үлэ, региональнай салайыы уонна экономика төрүттэрин туһунан билиини ылыахтара. Түмүккэ кыттааччылар диплом тутуохтара, экономическай уонна социальнай салааҕа бырайыактары оҥоруохтара. Бырагыраама былырыыҥҥаттан олоххо киирэн, быйылгы тэрээһиҥҥэ 70 истээччини хабары былаанныыр. Былырыын бу Высшая школа инновационного менеджментаны кытта тэҥҥэ холбоһук үөрэх программатын оҥорбуппут. Онуоха биһиэхэ 60-тан тахха үөрэнээччи кыттыыны ылбыта. Бу үөрэх түмүгүнэн биһиги олус элбэх туохтары биллибит, образовательнай продуктары ыллыбыт. Ол курдук улуус бу креативнай экономиката хайдыытыгар бу бырайыактар биһиги көмөлөһүөхтэрэ диэммит олус эрэллээхпит. Түгэнинэн туһанан бу биһиги креативнай индустриянан дьарыгырыан баҕалаахтары уонна да креативнай экономиканы хайыннарыан баҕалаахтары бу үөрэххэ биһиги ыҥырабыт. Чурапчытааҕы аграрно-техническэй колледж сылын ахсын ыытар үтүө үгэскэ кубулуйбут сварщиктар күрэхтэрэ быйыл 13 төгүлүн үрдүк таһымнаахтык буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ Саха Республиката ыччат политикатыгар уонна социальнай коммуникация министрэ Петр Шамаев кэлэн кыттыыны ылла. Сварщиктар күрэхтэри Чурапчытааҕы аграрнай-техническэй колледжка аан бастаан 2010 сыллаахха тэриллибит. Бу кэннэ 2015 сылтан республика таһымыгар тахсан, быйыл 13 төгүлүн ыытылынна. Манна Дьокуускай куораттан, Мэҥэ Хаҥаластан уонна Чурапчыттан барыта холбоон 12 сварщик кэлэн кыттыыны ылла. Маастардарга кытталларыгар сүрдээх эмиэ барыстаах курдук, кинилэр теоретическай өттүтүн сүрдээн билэллэр. Онтон производственниктар уонна бу чааһынай тэрилтэлэр үлэһиттэрэ кинилэр теория өттүтүгэр иһин туохтууллар, ырырхаталлар. Онто бу кэнники кэмҥэ иккис, үһүс сылын кыттар участниктар онтуйдарын өрө тардыналлара үрдээн көстөр. Күрэх үс күн устата барда. Ол курдук бастакы күн теория, онтон иккис, үһүс күҥҥэ практическай чааһа ыытылынна. Маннык ыйылааҕынан Сахатранснефтегаз Чурапчытааҕы филиалын электрогазосварщига Василий Силаевич буолла уонна сваркалыыр аппаратынан наҕараадаланна. Бу күрэх былаана тэрээһинэ олус үчүгэй. Организационный момента вопростарыгар дигэр хин теорияҕа бэлэмнэмитим, бэлэмнэмитим даҕаны олох олох атын вопростар кэллэр диэххэ. Практика иһин туох баар булан, опыт баар булан иһин хайаатым. Иһин шүөне шүө көндөрүүнү көндөрдүм диэх баарым. Тэрээһин дьоро чааһыгар ыччат политикатын миниистирэ Петр Шамаев кэлэн күрэх кыттыылаахтарыгар кыайыылаахтарга эҕэрдэ тылын эттэ. Промышленность сайда турар үгүс тутуу ыытыллар кэмигэр бу идэ олус наадалааҕын тоҕостоҕун бэлиэтээтэ. Ыччакка кэпсиэххэ наада. Бастатан туран хас хамнастаахтарын. Холобура, сварщик өттүн ылан көрдөхпүнэ, газосварщиктар, аргонный сварщиктар ити уже биирдиилээн дөннөр булла дии. Оннук аҕыйах ба, үксүгэр ити бу Нерюнгригэ мииннэргэ бараһартахпына тэрилтэ халайааччылара кэсиилэринэн оттон маннык дьоннор кэллэхтэринэ биһиги хамнаһын хамнастарын хаһылыахтарын баҕаларын бэйэлэрэ этэллэр диэн. Бу высшей категориялаах буоллахтарына. Уопсайынан сварщик эрэ идэтэ буолбакка, уопсайынан илиинэн үлэлэнэр идэлэр биһиги кэмҥэ олус наадалаахтар. Бу курдук хас биирдии эр киһи күннээҕи олоҕор даҕаны улахан производственнай тэрилтэлэргэ тутуу да эйгэтигэр куруук наадалаах идэ сайда турарыгар бу үтүө үгэскэ кубулуйбут күрэх чахчы да төһүү күүс буолара саарбаҕа суох. Анна Сменова, Альберт Пудов, Чурапчы. Республика киин куоратыгар буойун суола военнай-спортивнай күрэхтэһии ыытыллар. Улахан тэрээһиҥҥэ республика араас муннуктарыттан сүүмэрдэммит муниципальнай түһүмэҕи ааспыт 10 күүстээх хамаанда кыттар. Программа аҕыс түһүмэхтэн турар. Кыттааччылар дьиҥнээх түгэҥҥэ сөп түбэһэр условияҕа үөрүйэхтэри ааһыахтара. Финалга хамаандалар лазертаг форматтаах байыаннай-тактическай оонньууга көрсүөхтэрэ. Күрэхтэһии түмүгүнэн кыттааччылары бары буойун киин сайыҥҥы программатыгар кытта сэртипикээттэри тутуохтара. Онтон кыайыылаах хамаанда бүтүн Россиятааҕы күрэххэ Саха сирин аатын билиһиннэриэҕэ. Мин командабар оператор Быплаулабын. Осколобутугар дьаныктанабыт. Манна икки күнү икки күн куоракка тахха-тахха эмиэ дьарыктаммыппыт аҕай. Үчүгдүк өр сүүрэн хайаан хас күн аайы оскуолаҕа хаалан дьарыктанан бэлэмнэнэн кэллибит. Соперниктарбыт уопсайа 10 команда бар. Бары үчүгдүк бэлэмнэнэн кэлбит курдуктар, күүстээхтэр быһылаах. То биһи эмиэ Үчүгэйдик билинэн кэлэхтиибин. Оҕолор хайдах ааһалларын көрдөххө, метание гранаты ыарахан курдук. Орто Халыма улууһун Өлөөкө күөл орто оскуолата 74 үөрэнээччилээх. Оскуола 2001 сылтан агро хайысханы тутуһан ситиһиилээхтик үлэлиир. Манна сайын устата оҕолор лааҕырга оҕуруот элбэх көрүҥүн, сибэкки арааһын үүннэрэллэр. Ону сэргэ түөрэм туйахтааҕы тутан үүнэр көлүөнэ ыччаты сылгыга сыһыарар үлэҕэ төрүт дьарыкка уһуйар. Онтон үөрэх кыһатын дьиэтэ 1969 сыллаах тутуу буолан кэнники сылларга эргэрэн үөрэнэргэ үлэлииргэ ыарахаттар үөскээбиттэрэ. Онуоха 2021 сыллаахха манна федеральнай программанан хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ барда. Күн бүгүн оҕолор иккис тыынын ылбыт сылаас сырдык эбийиэккэ үөрүүнэн кэлэн күннэтэ билиини сомсоллор. Северный улус кыһатарбытынан сибээстээн транспортнай логистикатыгар арый ыарахаттардаах буолан бу икки сыл этаптаах үлэлээбитэ. Билигин оттон урукку околоотоххо сүрдээх сылаас. Билигин оттон үөрэнэргэ, үлэлииргэ усулуобуйа баар. Маннык тыа сирдэригэр даҕаны центральнай оройуоннарга, куораттарга эмиэ маннык программаны охтооннор үрдээҕин Син билиҥҥи туругунан элбэх оскуола, детсад ремоннанна. Онон сүрдээх туһалаах программа диэн саныыбын. Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжка оҕолорго аналлаах «Дьүрүһүй хомуһум» диэн республикатааҕы конкурс ыытылынна. Түһүлгэҕэ араас улуустан кэлбит оҕолор биирдиилээн уонна бөлөҕүнэн арахсан хомуска оонньоотулар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Музыка коллеһыгар аан айаҕыттан хомус тыаһа дьүрүһүйдэ. Оҕолор оһуор ойуулаах таҥаһы кэтэн күөн күрэскэ киирээри долгуйаллар. Мутукча күөх сэлиэччиктээх кыргыттар Мэҥэ Алдан оскуолатыттан ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Биһи халайааччыбыт Александра Пантелеймоновна кини биһиккини уже аҕыс сыл үөрэтэр. Ону опыттаах буолан уже чэпчэкийдик хорохторун хорохтуохтара ньымалары хатыыбыт. Саха хомуһун этигэн тыаһа сардааналаах сарыала тырымнатан дууһаны сүрэҕи сылаанньытар. Ол иһин Дьүрүһүй хомуһум көрүү түһүлгэ 2016 сылтан тэриллэн, хас эмэ сүүһүнэн үөрэнээччи үөрэ-көтө тоҕуоруйар. Биһиги Дьүрүһүй хомуһум диэн конкурспут төрүт буолбут ньымаларга олоҕурар. Ол эбэтэр оттон үгэс сыйатардыы, ырыалаахтардыы, бэйбэрэ, күөрэгэйдэтии хаастаты уонна да атын приемнары туттан, ону таһынан быйыл үһүс бөлөххө улахан оҕолорго иккис айымньыны толорор диэн кыра уларытыы киллэрдибит. Ол эбэтэр иккис айымньыларын бэйэлэрин киллэрбит суолларын даҕаны, буочардарын даҕаны көрдөрөллөрүгэр табыгастаах буоллун диэммит оннугу киллэрдибит улахан оҕолорго. Быйыл аҕыһуонча оҕо үрдүк сыанаҕа биир-биир тахсан хомуска оонньоото уонна түөрт бөлөх дорҕооннору көтүттэ. Сорохтор оргууй наллаан, сыыйа тардан айылҕаны хоһуйдулар, атыттар көтөр-сүүрэр саҥатын үтүктэн тэтимнээх дьүрүһүттүлэр. Икки айымньыны, айымньыны бэлэмнээн кэллибит. Бастакы буоллаҕына айылҕа уһуктуута диэн, иккиспит хомус алыба диэн. Хомуска буоллаҕына киһи сайдар, дууһатын аһыллар, ону буоллаҕына эмтэнэр диэххэ сөп. Саха хомуһа өйгөттэн утумнаммыт күндү баай буоларын Николай Шишигин мэлдьи этэрэ уонна аан дойдуга тарҕатарга олоҕун билиитин анаабыта. Бу туһунан Хомус Уйбаан ахтан-санаан туран кэнчээри ыччаты көмүс дорҕооннорунан алҕаата. Ытыс саҕа кээмэйдээх быыкаа инструмент норуоттары сомоҕолуур, түмэр дьикти күүстээх. Ол биир туоһутунан Мирнэй улууһун Саһарҕа бөлөҕө буолар. Оҕолор нууччалыы саҥараллар эрээри, хомуһу умсугуйан, кэрэхсээн, моонньуларыгар иилинэ сылдьаллар. Бастакы класстан үөрэнэллэр. Уопсайа 24 оҕо үөрэнэр. Сөбүлүүллэр оонньуулларын бу конкурска, Дьүрүһүй хомуска үһүс кэлиилэрэ оҕолору көрөллөр, атын улуус оҕолорун. Бээлэр хахалыы өйдөөх буоланнар хахалыы хаҥарыахтарын баҕаран кэлэллэр орохтор. Онно сорох тылы өйдүүр игин кэпсэтэ сатыыр ыллар игин. Дьүрүһүй хомуһум республикатааҕы көрүү түһүлгэ быйыл ситиһиилээхтик ааһан, бастыҥнары ааттаатылар, кыайыылаахтары эҕэрдэлээтилэр. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Мүрү нэһилиэгин эр дьоно хаар ыраастааһыныгар көхтөөхтүк кытталлар. Таһырдьа биллэ сылыйан хаар тэтимнээхтик уллар. Онон нэһилиэк дьаһалтата субуотунньуктары тэрийэр үлэтиттэн биир дэлээҕин Ая Малкутин сырдатар. Николай Окоемов аатын сүгэр Мүрү кытылыгар күрдьэх өрүтэ күөрэҥниир. Ааспыт сайынтан бу кытыл бары сөбүлээн сылдьар, сынньанар сирбит буолан, нэһилиэк дьаһалтата хаар ыраастааһыныгар субуотунньукка ыҥырыытын ылынан, тэрилтэлэртэн эр дьон тоҕуоруһа мустубут. Кэлэн общественнай субботика кытта сылдьабыт. Ото төрөөбүт түөлбэбит Мүрү нэһилиэгэ тупсаҕай көстүүлээх буолан тухары онута оҕолорбут оонньууларыгар диэммит кэлэн үлэлиибит. Киһини курдары үрэр тыала аахсыбакка, эр дьон күннээҕи түбүктэн аралдьыйан, күлэ-үөрэ үлэни оройуттан өрө туттулар, тэтимнэрэ да түргэн, сэргэхсийэн дьэргэйбиттэр даҕаны. Сардаан детсад постоянно нэһилиэк субуотунньугар кыттабыт. Хаар буоллун, мас буоллун, муус буоллун барытыгар. Оннуттан бу бүгүн субуотунньукка наһаа элбэх киһи кэлбитигэр үөрдүбүт. Оннуттан бу наһаа көхтөөхтүк бара турар. Хаар араастааһыныгар үлэ манан түмүктэммэт. Өссө да элбэх собуотунньуктар иннибитигэр турдахтара. Оҕо дьон балаһааккаларыгар, общественнай миэстэлэрбитигэр барытыгар тобохаар араас сааҥҥы субуотуктар тэриллиэхтээхтэр. Манаттан нэһилиэкпит тэрилтэлэрэ, түөлбэлэрбит, эр дьонноро бары тахханнар оттон күргүөмүнэн бу дьоммут-сэргэбит, оҕолорбут сылдьаллара табыгастаах буоларыгар, онтон хаарбыт ууллан, түргэн хостук кууран, дьоҥҥо табыгастаах буоларын тэрийэргэ субботниктар оттон бэрт көтөҕүүлээхтик уонна активнайдык ыытыллыахтаахтар. Мүрү кытылыгар эр дьон тоҕуоруһа мустаннар аны сайын оҕолорбут манна кэлэн оонньуохтара, көрүлүөхтэрэ, көҥүл көччүйүөхтэрэ диэн субуотунньукка кыттаннар хаары ыраастаан, түбүктээн эрэллэр. Айан Молокутин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Саас кэлэн оҕо-аймах хаҥкы хайыһар үрдүгэр. Сунтаарга албайынна дьайыы кыттыылаах Александр Павлов катогу үлэлэтэр. Оҕо-аймах тоҕууруһа мустар сирин туһунан Сунтаардааҕы биир дэлэҕим Тускулаана Горохова-Кабельянова сырдатар. Саас кэлэн Сунтаарга халлаан сып-сылаас, оҕо барыта Тумукаан күөлүгэр катокка. Ол курдук мин эмиэ оҕо сааһы санаан хаҥкылаан ылыам. Экологтар тулаалар олохтонон Тумуһукаан күөл биллэ тыыннааҕымсыйда. Сайын өттүгэр тулаһаҕа дьон-сэргэ мунньустан араас тэрээһини кыайа туталлар. Аны бу саас каток тэрилинэ. Катогу анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Александр Павлов үлэлэтэр. Мааттан хаалааппыт, кайбытын, ол билэр киэбит кэлэн күддэниин биэрэн администрациялар көмөлөспүттэрэ, администрациялар көҥүлээбиттэрэ маннарына бытыгар. Махтатылбын баллаанан администрация үлэһиттэригэр махтам тэрдимэтэ көмөлөспүттэригэр уонна куораттааҥы ким Евгения Леонидовна тиэрдимэтэ махталбын. Суво туугар үлэлир помощь срочников диэҥҥэ. Вот туока туока бар бар көмөлөспүтэ. Эбиэт кэннэ каток оҕо күлүүтүнэн, оонньуутунан, көрүнэн-нарынан туолар. Очень много раз катались. Үчүгэй. Очень круто и очень много людей. Класспынан кэлэһэриппытым уонна табаарыстар кытта. Онно кыратык хатыыбы. Үпүчүгэй. Бу тугуй? Бу хатаут киһилэргэ. Ээ, хептоҕор. Баран көрөр этэ хайдах баран көрөр. Чочиҥ ыраатта туох баар этэ, ханька онно ыраах баай хаамыах канаадата, айанныах канаада дьонно манна Хунтаарга гыннылыыта еще баай. Дere, онна айаннаан көрдөрүмэрэ. Делай. Да, Миша. Виталий Анисимов бу маннык оҕону аралдьытар түһүлгэ баар буолбута олус үчүгэй диэн санаатын үллэстэр. Бу маннык тэриллибит аһары үчүгэй бу каток биһи хыдьыыппыт үһүс күнэ. Бу анал байын дейигэ хыдьыбыт манах тери эт үлэлите хыдьар үһүс күммүт бу. Хатаата. Хатаана. Дьоллоох оҕо саас биир түгэнэ бу түһүлгэҕэ буоллаҕа. Тускуана Горохова Кабельянова, Сунтаар улууһа. Сонуну түмүктүүбүн үүнэр өрөбүл күннэри таһарылаахтык атаарын. Чэгиэн буолу көрсүөххэ диэри.